Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Amin. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أيها المشتاقون إلى رؤية جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ويا من يخطب وصاله يقظة ومناما صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. يا رب صل على محمد أشرف بدر في الكون أشرف. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد أكرم داع يدعو إلى الحق. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد من بالسخاء والوفاء تخلى. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد واجمع من الشمل ما تفرق. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد واصلح وسهل ما قد تعوق. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد وافتح من الخير كل مغلق. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد ومن بحبل النبي تمسك. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القوي سلطانه الواضح برهانه المبسوط بالوجود كرمه وإحسانه. تعالى مجده وعظم شأنه، خلق الخلق لحكمة وطوى عليها علمه. وبسط لهم من فيض المنة ما جرت به في أقداره القسمة. فأرسل إليهم أشرف خلقه وأجل عبيده رحمة تعلقت إرادته الأزلية بخلق هذا العبد المحبوب، فانتشرت آثار شرفه في عوالم الشهادة والغيوب. فما أجل هذا المن الذي تكرم به المنان، وما أعظم هذا الفضل الذي برز من حضرة الإحسان صورة كاملة ظهرت في هيكل محمود، فتعطرت بوجودها أكناف الوجود، وطرزت برد العوالم بطراز التكريم. الله. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. تجلى الحق في عالم قدسه الواسع تجليا قضى بانتشار فضله في القريب والشاسع، فله الحمد الذي لا تنحصر أفراده بتعداد، ولا يمل تكراره بكثرة ترداد، حيث أبرز من عالم الإمكان صورة هذا الإنسان، ليتشرف بوجوده الثقلان، وتنتشر أسراره في الأكوان، فما من سر اتصل به قلب منيب إلا من سوابغ فضل الله على هذا الحبيب. يا لقلب سروره قد توالى بحبيب عم الأنام نوالا، جل من شرف الوجود بنور غمر الكون بهجة وجمالا. قد ترقى في الحسن على مقام وتناهى في مجده وتعالى، لاحظته العيون فيما اجتلته بشرا كاملا يزيح الضلالا. وهو من فوق علم ما قدرته رفعة في شؤونه وكمالا، فسبحان الذي أبرز من حضرة الامتنان ما يعجز عن وصفه اللسان ويحار في تعقل معانيه الجنان. انتشر منه في عالم البطون والظهور ما ملأ الوجود الخلقي نور. فتبارك الله من إله كريم، بشرتنا آياته في الذكر الحكيم ببشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. فمن فاجأته هذه البشارة وتلقاها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تعرب بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان، تثبت بها في الصدور من الإيمان قواعده، وتلوح على أهل اليقين من سر ذلك الإذعان والتصديق شواهده. وأشهد أن سيدنا محمدا العبد الصادق في قوله وفعله، والمبلغ عن الله ما أمره بتبليغه لخلقه من فرضه ونفله، عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة، وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا، فكان في ظلمة الجهل للمستبصرين سراجا وقمرا منيرا، فما أعظمها من منة تكرم الله بها على البشر، وما أوسعها من نعمة انتشر سرها في البحر والبر. اللهم صل وسلم بأجل الصلوات وأجمعها وأزكى التحيات وأوسعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرز فيها في خلعة الكمال وقام بحق الربوبية في مواطن الخدمة لله وأقبل عليه غاية الإقبال، صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به، فينبسط في قلبه نور سر تعلقه به وحبه، ويكتب بها بعناية الله في حزبه، وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا صهوة المجد بقربه، وتفيأوا ظلال شرف الأصل بوده وحبه، ما عطر الأكوان بنشر ذكراهم نسيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى يا إمام الرسل يا سندي الله، أنت بعد الله معتمدي، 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 يا حبيبي، يا إمام الرسل يا سندي الله، أنت بعد الله معتمدي، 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 يا حبيبي. لما رأت عين وليس ترى الله مثل طه في الورى بشرا، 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 يا حبيبي، يا إمام الرسل. الله، أنت بعد الله معتمدي، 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 يا حبيبي. يا ابن عبد الله، يا أملي الله، يا ملاذ الخائف الوجل، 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 يا حبيبي، يا إمام الرسل، يا سندي الله، أنت بعد الله معتمدي، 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 يا حبيبي. لم يخب من كنت موئله. الله، يا من الرحمن فضله. الله، ما علا الجاني وأنت له. الله، عصمة من أعظم صلاة الله لم تزل، لك تهدى ما دعاك ولي، مع تسليم من الأزل ينتهي حتى إلى الأبد، إلى الأبد. الله، لا، الله، يا حبيبي، يا إمام الرسل يا سندي، الله، أنت بعد الله معتمدي، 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 يا حبيبي. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ومذ علقت به هذه الدرة المكنونة والجوهرة المصونة، والكون كله يصبح ويمسي في السرور وابتهاج بقرب ظهور إشراق هذا السراج، والعيون متشوفة إلى بروزه، متشوقة إلى التقاط جواهر كنوزه. وكل دابة لقريش نطقت بفصيح العبارة معلنة بكمال البشارة، وما من حامل حملت في ذلك العام إلا أتت في حملها بغلام من بركات وسعادة هذا الإمام. ولم تزل الأرض والسماوات متضمخة بالفرح بملاقاة أشرف البريات وبروزه من عالم الخفاء إلى عالم الظهور بعد تنكره في البطون والدهور. فأظهر الله في الوجود بهجة التكريم، وبسط في العالم الكبير مائدة التشريف والتعظيم ببروز هذا البشر الكريم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. فحين قرب أوان وضع هذا الحبيب، أعلنت السماوات والأرض وما فيهن بالترحيب، وأمطار الجود إليه على أهل الوجود تثيج، وألسنة الملائكة بتبشير العالمين تعج. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، سبحان الله والحمد لله، لا إله إلا الله والله أكبر، سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر. والقدرة كشفت قناع هذا المستور ليبرز نور كاملا في عالم الظهور، نورا فاق كل نور. وأنفذ الحق حكمه على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يحضر عند وضعه أمة تأنيسا لجنبها المسعود ومشاركة لها في هذا السمات الممدود. حضرت بتوفيق الله السيدة مريم والسيدة آسية ومعهما من الحور العين ما قسم الله من الشرف بالقسمة الوافية. فأتى الوقت الذي رتب الله على حضوره وجود هذا المولود، فانفلق صبح الكمال من النور عن عمود، وبرز الحامد المحمود مذعنا لله بالتعظيم والسجود. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد. يا ربي صل وسلم. أشرق البدر علينا واختفى بدر. فاجعل مجتمعنا غاية حسن الختام، واعطنا ما قد سألنا من عطاياك الجسام. الله يا وأكرم الأرواح منا بلقاء خير الأنام، وبلغ المختار أدنى من صلاة وسلام. الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تدعو كتابته بطون الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا، وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا، وأوسعهم بالمؤمنين حلما ورفقا، برا رؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا، له القول السهل واللفظ المحتوي على المعنى الجزيل. إذا دعاه المسكين أجابه إجابة معجلة. وهو الأب الشفيق الرحيم باليتيم والأرملة. وله مع سهولة أخلاقه هيبة القوية التي ترتعد منها فرائص أقوياء من البرية. ومن نشيد به تعطرت الطرق والمنازل، وبذكره تطيبت المجالس والمحافل. فهو صلى الله عليه وسلم جامع صفات الكمال، ينفرد في خلقه وخلقه بأشرف خصوصية، فما من خلق في البرية محمود إلا وهو متلقى عن زين الوجود. أجملت في وصف الحبيب وشانه والعلا في مجده ومكانه أوصافا إذ انقطع مجدها أخذت على نجم السحا بعنانه. وقد انبسط القلم في تدوين ما أفاض من وقائع مولد النبي الكريم وحكاية ما أكرم الله به هذا العبد المكرم من التكريم والتعظيم والخلق العظيم. حسن مني أن أمسك الأقلام في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله. السلام عليك أيها النبي. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. بذلك يحسن الختم كما يحسن التقديم. فعليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم. أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك. يا رسول الله سلام عليك، يا رفيع الشان والدرج. يا رسول الله سلام عليك، يا رفيع الشان والدرج. كل بيت أنت ساكنه ليس محتاجا إلى السرج. يا رسول الله سلام اللهم صل عليه. ومريض أنت أنت عائده قد أتاه الله بالفرج. آمين. يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج. وجهك الميمون حجتنا يوم يأتي الناس بالحجج. يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج. فجزاك الله خير جزاء يا منير الكون بالبلج. رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج. كل يوم نرتجي فرجا رب عجل منك بالفرج. يا رسول الله، آمين يا الله. سلام عليك يا رفيع الشان والدرج. لا أتاه الله لي فرجا يوم أدعو منك بالفرج. يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. آمين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولما نضب الفكر من دراري الأوصاف المحمدية عقودا، توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل سعيي فيه مشكورا، وفعلي فيه محمودا، وأن يكتب عملي في الأعمال المقبولة، وتوجهي في التوجهات الخالصة والصلة الموصولة. اللهم يا من إليه تتوجه الآمال فتعود ظافرة، وعلى باب عزته تحط الرحال فتغشاها منه الفيوضات الغامرة. نتوجه إليك بأشرف الوسائل لديك، سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين، سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين، أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة، مستودع أمانتك وحفيظ سرك وحامل راية دعوتك الشاملة، الأبي الأكبر المحبوب لك والمخصص بالشرف الأغفر في كل موطن من مواطن القرب ومظهر، قاسم أمدادك في عبادك وساقي كؤوس إرشادك لأهل ورادك، سيد الكونين وأشرف الثقلين، العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل حضرة اقترابه من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم، ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك، وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحصين وقايتك، وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا، وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نيتنا وأعمالنا، وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين، وفي طرائق اتباعه من السالكين، ولحقك وحقه من المؤدين، ولعهدك من الحافظين. اللهم إن لنا أطماعا في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا، وظنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين، ونتوجه به إليك مستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران، أن تقابل المذنب منا بالغفران، أن تقابل المذنب منا بالغفران، والمسيء بالإحسان، والسائل بما سأل، والمؤمل بما أمل، وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب ووالاه وظاهره، وعم ببركته وشريف وجهته أولادنا ووالدينا وأهل قطرنا ووالينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات. وأدم راية الدين القوي وأدم راية الدين القويم في جميع الأقطار منشورة، ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنى وصورة. واكشف اللهم كربة المكروبين، واقض دين المدينين، واغفر للمذنبين، وتقبل توبة التائبين، وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين، واكف شر المعتدين والظالمين، وابسط العدل بولاة الحق في جميع النواحي، وابسط العدل بولاة الحق في جميع النواحي والأقطار، وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار. واجعلنا يا رب في الحصن الحصين من جميع البلايا، وفي الحرز المكين من الذنوب والخطايا، وأدمنا في العمل في طاعتك والصدق في خدمتك قائمين. وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين، واختم لنا منك بخير أجمعين. وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب، وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. آخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Engkaulah murabbi cahaya ilahi, wahai Allah Rabbi, jaga guru kami. Kamilah pendosa yang harapkan cinta, wasilah yang mulia darimu Syaikhona. Man ana, man ana, man ana laulakum, kaifa ma hubbukum, kaifa ma ahwakum. Man ana, man ana, man ana laulakum, kaifa ma hubbukum, kaifa ma ahwakum. Man ana, man ana, man ana laulakum, kaifa ma hubbukum, kaifa ma ahwakum. Man ana, ana, man ana laulakum, kaifa ma hubbukum, kaifa ma ahwakum. Man ana, man ana, man ana laulakum, kaifa ma hubbukum, kaifa ma ahwakum. Man ana, man ana, man ana laulakum, kaifa ma hubbukum, kaifa ma ahwakum. Ila sayyidina Muhammadin Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala. Wa ونفعنا به بعلومه في الدارين، آمين. Kita membicarakan masalah larinya ke anu pulang. Ada sedikit ke fikih. Nah, itu. Kepikih-pikihan, jar urang gaul. Nah, itu. Pada menyela orang yang ketuju memakan riba. Nah, riba. Nah, ini makan harta riba, bahayalah. Macam-macam di fikih lo definisikan, diartikan makna riba. Digolongkan bamacam-macam, ada ngarannya riba qard. Riba utang piutang, pathanai. Ikam berutang sama aku, kalau 1 bulan kada bayar, sekian bunganya. Itu riba. Itu yang kita jauhi, paham kah? Nah, itu bahaya nih. Maka orang yang ketuju, nah, sama aja nih orang berjual baju. Kalau ikam kredit, seini. Kalau ikam kontan, seini. Itu kan keluar jalur sudah daripada prinsip jual beli. Apa tadi prinsipnya? Taradin di fikih. Prinsip jual beli ialah suka sama suka. Gara emang pang lah, emang pang behutangan itu menguntungkan, ialah menguntungkan dua pihak, tapi sebaliknya jua ada jua merugikan satu pihak. Yang mana yang rugi? Yang tukang dihutangi. Bujur ai nyaman behutang kulkas, akhirnya takana musibah kah, gawian kadada, maka bebunga. Lain kaya ini, ikam behutang tetap harganya sejuta, dangarakan aku lah. Ikam nih misalnya behutang ja tetap sejuta, kada behutang tetap sejuta. Nah, itu orang popo. Adalah orang kaitu ya, dikit ada. Nah, itu bagus. Kalau ya bisi bini kena behutangan atau apa lah, hati-hatilah. Ini tahu makannya aja, tahu bini berusaha, pina nyaman dah ai, kada tahu di halal haramnya, kada tahu. Harus tahu ikam lah. Nah, ini mbah. Bahaya soalnya. Kita kawa jua, kada, kita ni kada kawa jua, apa ibaratnya tuh, semua ibaratnya fikih itu ibaratnya tuh harus tahu banar. Tahu aja tasyukur dah kita sudah. Asa yang kewajiban kita mandi wajib, paham, sembahyang, berwudu. Tahu anunya aja, ya kan? Kada tahu mandi wajib, tahu ngitunya aja. Nah, berwudu, sembahyang, kita harus tahu tuh. Kada perlu ibaratnya tuh, kalau masalah tahu banar masalah fikih itu alhamdulillah banar tuh nah. Cuman kada semua orang lah tahu fikih. Artinya yang tahu kewajibannya tuh nah bagi diri inya, niat mandi wajib, niat sembahyang, niat wudu, yang membatalkan wudu, yang membatalkan sembahyang, ya lo. Nah, itu. Edo sembahyang, Allahu Akbar. Tahu gaya napakah sembahyangnya? Nah, malihat si HP, do, batisnya ada tahi cacak. Nah, ujar HP. Nah, tahi cacak itu hukumnya napa? Najis. Ya gerang aja do. Kada percaya nda jar. Oreo ini ya. Jar HP jilat bungul. Dijilat Edo ai. Ih, bujur jar HP, bujur lebih ya jar HP. Sahih dah tahi cacak ini. Nah. Itu kan paling kada kita tahu sudah. Nah, sudah tahu cara membatalkan wudu, sudah tahu cara membatalkan sholat, sudah tahu rukun-rukunnya, sudah tahu yang wajibnya dalam wudu, dalam sholat, hanyar kita tahu yang sunnahnya pulang. Intinya apa ya? Tunggal dikitan. Iyalah, karena hukum pun turunnya tunggal dikitan. Kita juga kita malajari hukum tunggal dikitan. Karena mau pang langsung-langsung aja. Sunnah-sunnah wudu apa? Ya lah. Nah, menyalat-nyalat sunnah wudu. Ya lah, Rifki. Nah, itu. Banyak ya sunnah wudu. Nah, manu tangan nah, ya sunnah wudu, manu janggut sunnah wudu. Nah, istinsak, istinsar sunnah wudu. Belajar. Nah, gitu orang. Bisa jua kah wudu? Misalnya, ini ada kan di fikih dijelasakan. Sajaku wudu, inggan situ ja. Emang pang ada sebahagian dalam sebuah kitab dijelasakan kalau niatnya sajaku berwudu, soh sudah. Walaupun fardonnya kada dibuat. Karena sudah niat wudu. Nah, itu kalau mengambil dari segi ulama ada mengatakan, kalau mengambil air niat wudu maka jadi wudu, maka dengan niat inya nawaitu wudu'a sudah soh. Tapi kebanyakan ulama di kitab-kitab fikih yang lain dijelasakan pulang, Nawaitul wudu'a fardon bagusnya. Saya aku wudu pardu, berbuat pardu, paham lah? Itu menunjukkan bahwa ibaratnya tuh sahih sudah. Nah, timbul pertanyaan. Guru, misalnya ulun wudu. Betul lah, wudu lah. Nawaitul wudu'a. Nawaitul wudu'a, saja aku berwudu, ikam bahasa Inggris misalnya niatnya. Atau bahasa Perancis. Unda berwudu. Bahasa Jerman nggak bilang, nah, nawaitul wudu'a. Kada sampai lagi niatnya, sampai ke muha sudah banyu. Ulangi pulang basuhan, ambil pulang. Fardhu lillahi ta'ala, soh. Paham kada? Karena wudu tu tartib. Furuduhun niyatu waghsil wajhaka wa yadaika ma'a mirfaqaika. Itu di Zubat dalilnya. Wat tartibu sumpah bisan syair Zubatnya. Nah, itu. Jadi tartib, lain mandi wajib, Paman Hapi ai. Mandi wajib, nah, Paman Hapi cabur misalnya di batang. Nah, itu ghusl wajibi fardhu lillahi ta'ala atau nawaitu raf'al hadasil akbar fardhu lillahi, ikam mahir sudah tah niatnya gitu. Nah, bacabur, tayyib, nah, hanya mahayal deul. Tutang bacabur masuk pulang ke batang, tayyib. Aduh, mahayal helma pulang. Hakun gigil awak ya. Kada tuntung lagi guru aja mahayal. Pas bacabur anu doa banyunya bersih, buntal banyak. Tayyib. Selawar kada. Nah, ya dah. Bayangakan aja sorang situ. Apa yang terjadi? Nah, itu hilang masa depan, tayyib. Kasihan. Wah, aja buntal ganalnya sosisnya. Aja buntal sosisnya ganal banar jar. Wah, ini yang 10 ribuan ini jar. Kembar ai, jar tayyib, paham lah, sosis. Ganalnya aja buntal. Sosisnya ini kayak 10 ribuan ini jar. Ngantuk di luar napa? Tuh adingnya patuan ngantuk. Hanya sang 10. Apalagi ikam di Samarinda, ikam sampai subuh. Ikam kada tahu pang lagi. Iya, rasa tetawa aja pang aku di sini lah ya. Mulai dia anu, siapa yang umpat doa aku nih? Alah, dolah. Patuh di Samarinda, lebih lah. Anu, piye, rasa tetawa ya, aku haratan datang Samarinda tu, napi. Anu, patuh guring jam 2, jam 3, piye. Patuh jam 11, sekarang kok guring, piye. Nah, menyesuaiakan dia berapa hari. Hanyar aku bulik pulang ke asal. Bulik ke laptop jarang. Ya kan? Nah, lain keadaan situ ikam, di situ malam, dua siang, siang dua malam. Siang hanyar turunannya jam 11 tu nah. Inya pagi tu guring. Padahal lah ada jua mengatakan ulama guring. Aneh jua ikam, ada jua dalam sebuah negara ya Samarinda itu masuk jua ya. Hebat jua. Guring waktu duha itu melancarkan rezeki. Waktu kailulah. Waktu kailulah jam 10, jam 11 tu nah. Ih. Ada di pekantoran nih kam jam 11 tutupnya kantor dulu di dalam sebuah negara Eropa loh, Eropa loh, pang main-main. Ditutupnya, habis itu jam 12 buka lagi. Padahalnya lain negara Islam. Dan alhamdulillah, apa yang luar biasanya perusahaannya sukses. Nah, itu kita bingung kenapa kan inya mencontoh gawian Islam. Paham lah? Guring lah. Biksu kenapa jadi saksi, jadi sakti? Bahkan ada biksu yang bakar diri heboh lah di Vietnam, kada salah di Vietnam kah? Biksu heboh bakar diri. Kada ada bergerak sedikit pun awak tu kena api. Inya dapat ketenangan sempurna, urang. Dengan apa inya? Mencontoh orang Islam, orang Islam kan berpuasa tu kan sebuah ketenangan. Paham lah? Lihat orang berpuasa tu nah, orang yang ketuju puasa setahun tu nah, puasa dahai, doa. Tenang tu inya, kada berduit kah, tenang, tenang banar asli kam. Orang puasa dahar tu tenang hatinya. Mana berezekian terus aja nu umrah, umrah bujur kada dustaan. Nah, luar biasa. Kayak Maulidi ini nih, puasanya jam 12 malam hanya buka. Ini nih kenapa jadinya minum? Ini zohirnya aja. Nah, hanya mah. Hakikatnya baduduk lah di sejadah lah di rumahnya tuh nah. Ah, ya benar. Di Hawaii wali kita nih. Kalau wali rasad sudah anu kada kawa inya. Inya johi-johinya aja sudah. Ya Ustaz, aku Qul ja'al haq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Jar Ustaz, nah, kada kawa sudah pokoknya. Ih, Hantam berhit nah jar Asad, pokoknya ada amun maut nah himung kau. Nah, ya kah? Tebas setebas-tebasnya. Nah, ya kah? Nah. Jadi ingatakan riba ini kita jangan dihawayakan nih, banyak banar mahawayakan riba tadi, jangan lain kayak ini tadi. Misalnya anu cil, ya misalnya kena isi tadung nih bisi bini kada tahu siapakah bininya. Nah, cil jar ulun bejual baju cil ai. Anu kalau bekreditan 100.000, kalau kontan berapa tadi? 100.000. Nah, itu kada apa-apa. Yang jadi permasalahan ini jar lo riba qorod. Utang piutang. Cil bakredit 200, kontan 150. Allah. Bu, aku maambil anu aja, jar. Kredit aja, jar. Biar 1.000 sehari, jar. Ada jua hakun bebungulannya lah bekredit nih pulang nih, hakun bebungulannya yat maambil kulkas hakun aja bekredit yat ya 1.000 sehari. Ambil kulkas berapa tahun hanya lunas. Ih. Haram, masya Allah. Ada jua yang loco baarisan. Baarisan nih banyak nih. Sesuai perjanjian awal orangnya 50. Jadi jar aku satu berarti 51. Ih, sekali dapat ditokornya pulang. Kolehan misalnya 2 juta. Nah, aku jar 2,5% jar. Ujar. Kaya upahan jakat jua nih, kaya upahan anu cak bagian berian gitu, 2,5% jar, 2,5%. Yang wajibnya jar bahari. Itu berdatang berian mau nabilah 2,5% ya lah. Misalnya 10 juta aja. Nah, paling kada bonusnya tuh 300 encak itu nah. Itu wajibnya tuh, belum sunnahnya lagi. Paling kada rancak ibaratnya 10 juta bagiannya 400, 300 membari itu, membari yang si penjual belian. Nah, itu. Kada kawa kayak itu. Karena kesepakatan dari awal sudah inya dapat satu. Sudah dapat 2 juta itu dapat sudah, kada kawa lagi. Ini banyak lo arisan gitu lah. Sudah dapat mengorting pulang minta persenan dua yang dapat. Oh, kada kawa. Lain kayak ini. Inya dapat, urang dapat. Julung duitnya lah. Nah, duit ikam. Jar urangnya, nah aku membari ikam. Nah, lain urusan lagi dah. Paham sudah? Paham sudah lah? Ya, harus tahu nih. Ada jua kayak ini. Banyak kok masalah kayak ini. Anu, apa nih? Nah, jadi malam ini kita terkena fikih yang dibahas nih, fikih aja dibahas nih. Kalau apa jua, bahas supaya nyaman paham. Nah, tadi masalah apa tadi? Kada, masalah baarisan. Ya lah, lah, masalah baarisan. Ada jua rancak kebanyakan orang tuh ibaratnya tuh maakal, kayak ini maakalnya. Nah, mana kada ingat sudah aku. Bapadah kada bujung, padahal bujung tuh kada boleh. Ini banyak nih. Bahkan seorang guru pun bisa mencoba gini. Ini sudah tekniknya, sudah membumi pasarkan perdagangan. Di mana aja nih? Kayak ini kisahnya. Si Redo bawakan barang aku. Aku punya barang lah, 1 juta. Si Redo, Do, kalau ikam kada bujung bepadah, nyaman ku bari persenan. Inggih pun guru, jar Redo membawa Redo. Baujung Redo 1.300.000 ke Samarinda. Tepaling kisahnya, padahal aku yang ke Samarinda nih, Edo kisahnya ke Samarinda nih. Nah, Redo menelpon aku, guru jar, sudah bunguli aku mahantak pulang. Ditawar urang guru 900 jar. Nah, berapa sudah bujung Redo? Mana 400 bujung, bepadah pulang ulun, wih, kada ada pesenannya kayak apa? Kini ikam kubari 100. Nah, berapa sudah bujung? 500. Jadi 400-nya duitnya haram, pembabal, makan kada mau dapat belajar. Nah, 100-nya duitnya halal. Maka kasihan dolah, Redo bisi anak bini. Bini dua, anak 12. Dibaginya 30 sarang nah, jar dibaginya. Aduh, tahu siapa-siapakah bininya kena, tahu eh. Aman aja doi, aman aja. Ada Ibnu Ajibah, ikam ulama, Ibnu Ajibah lah, Ibnu Ajibah. Ulama. Itu bininya lah sarik, kalau sarik dua Ibnu Ajibah laki. Ini kepala nah dirunggutnya nah. Nah, lihat ya kok, kepala sidin di dirunggutnya. Tuh, manggupakannya ke tembok. Bini. Bini maajab laki. Jadi kalau ada bisi bini yang masih sekadar mengibit ikam aja bisa, atau sekadar menapak-napak ikam aja, slow aja, Paman Hapi ya, santai aja. Karena Ibnu Ajibah ulama, Paman Hapi. Bini ulama nih, ini laki lagi mutolaah, Nah, dianui kepala, buak, jar, saking girigitannya tuh laki. Inya dasar ikam bini orang alim tuh dasar banyak melalain. Bini ulama tuh dasar banyak melalain, antik. Antik dasar bujur, antik. Kenapa yo guru jadi kaitu guru? Hai di situ pang adil, adil sudah. Jadi cobaan dua ulama itu. Cobaan dua ulama itu. Dasar antik, dasar banyak antik ikam, banyak antik. Ada yang lebih antik lagi gitu pang. Dasar antik. Ada yang ditinggalakannya laki. Yang laki kesian kada tahu di apa-apa, kada tahu di dunia, tahu di kitab aja. Ini kisah nyata nih ulama, ulama 2 tahun meninggalakan laki. Sampai orang nyuruh kawin ja sudah pian guru ai, kawin ja, kada tahu-tahu sidin kesian, masya Allah, bubulik pulang akhirnya. Ini sidin kada kerasaan jua, bubulik pulangnya nah. Masya Allah, pamanapi ulama nih, ulama nih, masya Allah lah. Makan hatinya situ sini lah, makan hatinya mbah dari sini. Segala arah lah makan hati. Mbah keluarga, rumah tangga, ya lah. Ah, kenapa guru ulama tuh tenang aja muhanya guru? Inya menutupi aib urang pang, kada kah? Kada sampai kita pang. Disambati aja balaluan, sambati urang hirang nih, padahal sorang hirang jua. Dasar hirang jua. Sarik. Padahi urang kurus nih, tapi dipadahi urang kurus. Yang madahinya rasat kayaknya kurus nih jar. Sarik hapi nih. Pampam nih jar hapi pulang menyambati. Sarik pulang rasat. Sama. Sajedo. Apa ikam bakalahi? Oh, aku, aku. Aku, aku. Edo. Edo jalan tengahnya. Hara Edo dilapawi. Palampiasan jar hapi. Mumpung gatal tangan capek kayu. Nah, ya kan. Ya rasat pulang nyaman si. Si AA tuh dapat apa jar rasat dah. Mati aja sudah si bungul ini jar rasat, kada berguna jua hidup. Ih, bakalahi. Mau aku, aku aja itu. Gatar-gatar mahalat hapi dua anu, dua rasat, gatar-gatar mahalat itu. Lama urat. Ya, di anu gancang-gancang berdua. Ih, kesian aja pang jadi kacangnya, ya kah? Jadi kambingnya. Nah, itu. Apa-apa unda jua hapi, unda ikhlas aja biasanya. Unda apa unda sambati napa aja unda kada apa-apa, asalnya sambati kurus ha. Padahal dasar kurus jua awak. Napa yang disinggung? Ih, sorang kepala panjang. Ketuju banar becungul, ketuju banar kepo. Kiau urang tadung. Tadung jar urang. Sarik. Maulah sarik. Ih, dong jar. Apa kepala panjang? Kayak film apa? Fantastic Four tuh nah panjang lo kepala. Panjang kepala. Ih. Alah. Cuk banar. Ada lagi nih pada tadung tuh ai. Mura. Mura ya kayak orang ada-ada aja. Ih. Ketuju banar lincah bejalan, muul, awak alus, kaya orang peeng. Ya lah. Balincah, awak alus pulang, muul pulang, kaya peeng. Jangan sarik. Ih. Gak ada akhlak pulang sesuai aja. Kaya peeng, ya kan? Ada-ada aja. Ih. Dulu bahasa kakanakan nakal tuh yang muul peeng. Kalau Banjarbaru napa? Hungang. Ya Banjarbaru. Banjarbaru tuh tiga sambatannya, hungang, bangang, tongkang. Nah, tahu jua bangang itu. Bangang tuh besangatan lengo. Asyaddu lengo i bangangi. Nah, itu bahasa Arabnya. Tongkang tuh kada tahu, aku kada tahu tafsirannya. Oh, bahasa Banjarbaru bahari. Hungang nih, jar. Bangang nih, jar itu. Iya. Bagus jua kan dikiau Edo Bangang. Bagus jua. Bagus jua. Edo Bangang. Aduh. Rami banar ya kan. Nah. Jadi ada disabdakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari Abu Hurairah dalam kitab Syifa. Empat hak atas Allah, alla yadkhulahumul jannah wa la yudhiqahum na'imuha. Empat hak ini kada Allah Ta'ala masukakan mereka kena ke surga dan Allah Ta'ala kada rasakan mereka akan nikmatnya surga. Mudahan kita dijauhkan daripada empat golongan ini. Jangan sampai. Mudminu khamrin. Oh, yang pertama orang yang ketuju mengekalkan minum khomar. Lah, jangan salah arti lah. Kalau ai inya dahulu bisa minum khamar, mandangar ngini gurunya salah tafsir, salah baca. Nah, bisa minum khamar kalau masuk surga aja. Ini maksudnya terus menerus minum khamar. Ibaratnya kecanduan kayak berokok, paham lah? Banyak yang kini, karena kebanyakan orang sudah minum tuak, minum khamar itu jarang banar inya napa? Nih, kenapa di? Jarang banar inya, ha? Jarang banar tuh inya apa tuh? Berhenti. Nyanyat ya lah. Bujur nah. Orang ke diskotik takuni ha, orangnya pasti nyanyat ke diskotik. Makanya jar guruku lah, sidin murid Guru Bangil, kalau maksiat itu dasar ngalih balapas. Makanya kalau sudah ke maksiat itu, kalau handak balapas, balapas sesekali, buang semua yang berbau maksiat. Ikam nah, main game cagar mengganggu ikam sekolah, cagar mengganggu beibadah lah, kembar lah, cagar mengganggu, hapus gamenya, nukar game yang biasa aja. Game yang ibaratnya kita main-main biasa aja, main PS raminya apa. Nang bahari main PS tuh bujur aja sampai larut malam jar, tapi inya sembahyang lah bahari tuh. Doh, ya lah, kadang dulu aku sembahyang, orang bahari tahu ini. Orang bahari sama jua kadang-kadang. Ini masalahnya medat lalu ini. Main apa, Free Fire, kada kawa sembahyang, lagi asik-asiknya. Ku kada paham jua. Yang buat Aztec tuh kenapa? Buat Aztec, buat tuh. Habis sudah, kada ada masanya lagi. Jadi fosil sudah lah, mobil lagi lah. Kada ada lagi, masih aja. Wah, kada paham jua kok. Nah, mulai zaman gitu sampai zaman gini. Disanakannya aja Mobile Legend-nya sama aja aja lo. Kayak itu juga ya mainnya lo. Nah, itu. Kada kawa lo stop lo. Apalagi makin apa dapat poin banyak makin baharat kah gitu kah sistemnya? Sistemnya mah dibaharat gitu kah? Baganalan poin kah apa? Baganalan poin kah? Sistemnya. Nah iya, baru paham jua aku mainnya nah. Iya, mainan hati, maini hati binian mahir aja nya masalah main gitu. Ada mahir aku. Ada main kada ahlinya aku. Ha, Pathan kesan apa tuh, kebanyakan poin kan apa kesan apa? Ih, HP ini main. HP main nih. Dilawaninya Maulida. Ketuju banar melangi Maulida main itu. Ih, mabar. Dia orangnya gitu. Baik juhing dia. Binian ikam jangan kira, binian ini haratnya main game. Murid majlisku tuh nah, pina betul-betul Allah. Main game. Ya Allah, Barsiah, yang lain main game. Umur bebinian, akhir zaman leh. Mainan laki-laki, ada dia diulahnya. Main game. Aduh. Kayak apa tuh leh? Ih. Jaka biniku kah main game bagus jua, aku sibuk, inya ada aja hiburannya. Alah, ini bini tuan guru lain. Ya Allah, kasihan laki. Yang makan yang hadang lagi main game nah. Alah. Yang makan talu yang aja lagi. Yang situ kada kena RC. Ah, siput kah, teganal kah, sedikit kalambuai kah yang main. Hungang pian nih aja bininya. Ya pang aku hungang kada makan, aku kada makan hungang ya aku aja lagi. Ah, sinya aja biniannya. Wah, kenapa cak dulu kan pun attack, pun attack jar. Oh ya kah. Double kill, double kill jar rami banar nah dulu. Rami dangarakannya aja kisahnya. Kalau sudah anu jar, ujar-ujar kata-kata quotes bagian game. Kalau sudah kami main game ini, pacar gin bahasanya kisahnya kada teherani. Ujar. Tuntung main game kalah gin siapa dicari kena. Iyalah. Bah. Yang sudah kawin bini gin kada teherani kisahnya aja ujar. Itu kisahnya. Datang mana? Stay banar, dikunci bini di rumah gin nangis setelah. Kisah pandiran harat kaitu, walau quotes-quotes ya. Kada nda bari nah aja bini nyawa 7 hari 7 malam ya. Apa habar kada dibari bini? Lalu keluar sumpah serakah, nyawa nda kutuk nyawa neraka tujuh tingkatan kisahnya. Uma. Neraka sair nyawa kisahnya. Ih. Allah. Jadi jar bini pulang, emang laki ja kah yang benar? Bini kada ada hak kah? Nah, ya sahuti bini kaitu. Ngalih banar bisa bini pintar ya. Balalu ai mandam. Balalu ai mandam. Iya. Aja sudah aku minta maaf, dipagut bini ikam pang yang kusayang satu-satunya. Ujar di sini, satu-satunya di sini, ya kah? Kada apa-apa, ya kah? Apa? Jaka kada babinian cakah. Nya laki takawin diam-diam bagus daripada selingkuh. Ranai ena leh binian. Ranai gertak mendengar. Apa jaku nya ada lakian nih kawin tapi diam-diam tapi kan kawin. Halal lo. Baik jaku daripada inya selingkuh, sewa hotel, cor. Kada usah hotel, ke Kandangan tuh banyak ini. Bagian pelacur di Kandangan sini banyak jua, lumayan jua banyak nah. Maka bungas-bungas eh. Jam 10 buka sudah mulai dia susung banar. 10 malam buka sudah. Warung plus-plus. Abah napa lagi warung remang-remang tuh, lain warung jablay, maka menjaganya yang beselawaran tuh. Kita semalam lihat ya lah. Anak P, melihat ya lah, P. Ngopi kayak sakadang. Apa kok? Ya sakadang itu padahal tuh memvideo ada sambil lewat. Inya pakai GoPro kamera. Ih, di helm. Kada ikam lihat di anunya tuh kameranya kena. Buka jam 10 sudah. Luar biasa. Iya, jaku Guru Udin, apa jaku Guru Udin nih? Banyak banar ini di daerah-daerah yang dahulu yang kadada, nah, napa begitar? Yang kadada anu, yang kadada warung plus-plus ada wahini. Iih. Bapang ja Guru Udin ikam singgah lah ya. Warung jablay tadi. Bapang ikam guru singgah lah kisahnya. Tahu banar aku lucu. Iya madahi banar ya. Jaku ham dulu kan kadada nih, ada nih harus diberantas gitu kesian kena. Kena semakin dilihat-akan, kena semakin orang ingin berprofesi menjadi pelacur. Paham lah? Jadi sebelum berkembang biak kutu-kutunya hendaklah dibasmi dulu. Tidak ada kutu kalau tidak ada rambut. Paham lah? Rambut besarang kalau ada kutu. Kutu besarang kalau ada rambut. Kutu dan rambut tuh saling mencintai, tidak dapat dipisahkan. Orang mana aja pasti punya kutu. Ada lagi ketombe, pasti punya ketombe manusia itu. Mana kutunya banyak, ketombenya banyak pulang, kutunya baanakan, anak kuat pala anak kuat, anak kutu. Ketuju banar tuh kawan beelang ke asrama mencari kutu. Tigar, tigar. Pengutuan ngitu rambutnya lembab. Apalagi bebinian rambut keriting pengutuan pulang, masya Allah. Punya kekawanan, punya kekawanan bebaya basa barabah semenit ha barabah. Basairan aja dua kekawanan harang menular kutunya beluncatan ke rambut kawan. Eh, kita nyebarang aja kutu bangkut bano, bangkut tapih kutu dah, bangkut anu nah, kadut nah aja kutu. Nyebarang pulau, sudah sasak saja pulau kutu, hibak di rambut. Buangi kutunya. Ada aja sampo dah. Sampo ati kutu banyak aja. Ih, anak rane digundul, ya kah? Lakian tak? Nah, ya binian digundul jadi rohaye pulang. Nah, ya. Tapi kada apa-apa bini digundul tetap aja tumbuh. Inya bakurudung jua, jadi guring bakurudung. Masya Allah. Pakai wig, pakai wig. Orang nggak tahu jua. Bungas saja jua nya dasar asli bungas an an. Ya digundul aneh. Asli bungas. Kada sada si asli bungas biar digundul tak ibaratnya ada masalah pada rambutnya apa. Pakai wig pengalihnya. Nah itu. Napa guru hukumnya wig? Nah, kena ya pulang dibahas gitu. Ini pembahasannya kita. Nah, itu. Takun berait kena ada urusannya. Ini ditakuni, ini ditakuni. Ibarat makan gitu. Yang ada dulu makan ya kah? Jangannya mencari yang kadada. Nah, yang ada di hadapan sate dua sop, hantam hantam sate sop, dicari salik. Ini dicari salik kada ada bejual orang. Ih. Kamuyakan tuan rumahnya diambilnya sate lawan sopnya. Cari nyawa sorang salik aja. Ih, akas ya kah? Ya kah? Yang ada aja makan saruan tanah makan apa yang ada di muka. Kecuali ja tuan rumah, eh saman baempat lah. Nah, takana kawanan kita yang tungah hantam makan ini ganal-ganal awak silaannya ganal-ganal pulang. Mereka rasat tak betiga rasat jauh lo jaraknya. Edo maambil nah. Api kesian dua Edo urus-urus. Eh, eh, aku anu itu. Ambilakan pang lima, ambilakan anu, ambilakan anu. Nah, kada apa-apa, karena ada haknya kita, saman baempat ja tuan rumah. Ini apa yang ada di hadap tuan rumahnya kada pander yo pulang. Takana ulamanya di situ pulang di ujung. Nah, nasib am. Nya ada jua kesian ayam takana tatakannya. Aduh, sebenarnya. Ya lah, ya lah, sudah halus tulang pulang. Nasib ai dah, nasib ai, nasib ai. Di muka orang kambing macam-macam, otak kambing macam-macam tasmiahan nih. Allah, kita kena atinya. Maka kita kada ketuju ati pulang. Allah, melihat aja handak muak sudah. Nasib. Minta rela, minta halal ai. Ampun maaf, anu, ulun handak maambil anu. Nah, kawa gitu doe bagamitan. Jangan rigos-rigos, peguruan di higa. Makan. Untuk, udah, Allah, Allah. Keingatan di Samarinda. Ya ada. Untuk, untuk aja. Wah. Kai, kai. Tudung limau no, limau hamput, hamput, hamput no. Jo. Oh. Dong, mo. Gelo, gelo, lo. Iya. Tuh disupan. Kamuyakan ampun rumah. Angkut tu sudah baplastik ja kisahnya, luruk sudah ja. Inggih kan, oh, luruk jua aja. Ungul. Kada paham berarti kodian urang tu nah. Artinya tahu-tahu disupan pang, sama santun makan di orang kaya tu sama santun. Kada tahu di makan pang napi ya. Kada tahu diri. Sopan santun makan di wadah orang kaya. Itu mun ayam mah di muntung nih. Tercangang-cangang Guru Udin melihat muntung, ujar Guru, apa jar Guru Udin gini. Yang ada jua habis. Itu ketahuan ciri-cirinya orangnya rakus banar. Super rakus. Yang ada belum habis, dilumu lagi belum habis yang ada, dilumu aja. Belum ada dimakan lagi. Ah, yang ada sudah mandi ya. Awak kurus karing, gana banar cacingnya di burit. Mau belamak awak. Ini HP ini bingung jua, orang belamak awak. Aku, inya makan hati aja pang. Handak makan kaingatan dipelehi. Mau kepala aja, be. Mengaji kesah ngantuk. Wah, datang mengaji. Buh. Guring. Iya, alhamdulillah, selamat aja pang. Hapi, ya Allah, Kaka Ati, masya Allah. Baganangan banar paman Hapi ai, Hapinya nih pengguringan malam lo. Baganangan banar, alhamdulillah, Bang. Hidup aja tahu Nabi. Maka kira mana tu lah di Gunung Rambutan, itu kan tahu dikisah mulikan tu inya bemobil, Bang, betravel. Orang kaya, Bang, lah ya kali. Kaya warik. Alhamdulillah, pengalaman bila singgah di masjid tapi wah, makan. Paling lucu Ijum bila bapadah napa, anu, guru ai, ulun makan, guru ai, kada ngantuk pokoknya, jar Ijum. Oh, majar bagiannya makan Ijum dua piring nasinya tambah. Napa nah, setengah jam patahan hanya berjalan, ngantuk Ijum setengah jam. Bungul aja. Jangan tahu kada aku makani Ijum. Bapadah nih, aku kan paling kada katuju omongnya aja, sudah omongnya aja salah pulang. Aku paling kada katuju dah. Nah, lain kaya ini ya, ulun nya makan kada ngantuk lah paman Hapi lah, dasar kada ngantuk. Makan. Asal makan silakan. Ngini makan aja, ini. Ih, ini nuruti kandak inya. Jadi di cukunya mau bosi gendut ngini, aku kada ku suruh makan lagi. Bimbayannya masuk ke bimbayannya makannya, inya nak bedahulu makan. Pina makan aja, jam 7 makan, jam 10 makan, jam 4 sore makan, jam 12 makan. Pina malayani inya makan aja. Parut kaya pampam, cuk mana. Iya, Wandi ai. Ya, lain kaya Wandi bagian anu, bagian seksi-seksi, diet-diet, nah, Supi. Hapi ini pinanya aja inya makan jua, gancang jua. Hiih. Anu lah, coba nah, bila sakalinya setengah jam, alah ya lihat mata guru, kapala ulun mauk noh jar. Udah mati kumur pernah ke biaya, udah mati, ya Allah, ya sabar aja, ya kombo ini sih kong ini. Ku kapala ulun mauk guru nah jar anu. Kenapa? Anu ku ngantuk kalau aja. Nah, jaku siapa suruh makan? Menurut ilmu kedokteran, bukan dokter aja lagi, udah semua bahari ya lah. Ya lah, makan banyak makan itu mewarisi napa? Ngantuk. Mana ada sigar, sigar tuh minum kopi. Nya Wandi kada, Wandi ini antik, sigar minum Sprite. Oh, tuh paling. Kalau tuh utang minum Sprite malam, ya minum Sprite. Tahu anda ini mamanya ngidam napa kah bahari kena mantik ya. Allah. Nya Edo ni kada napa-napa inya. Asal melihat foto. HA aja ya. Inisialnya aja, inisial aja gitu. HA ya. Sigar aja inya. Datang mana sigar, galalo-galalo jua ya, pila di jalan, mana bulik, mana bulik. Jatuh kita tinggal di gunung rambutan semalam. Jadi terjun tu kita ikat di batunya lah. Yang mandian semalam tu lah, kada ingat lah, kita ikat di batu tu nah. Kada tahu jua, kuciak, orang kada mendangar jua. Muar unda. Ih. Makan ja hantu ai jaku kena. Ya Allah jua. Persembahan ja anu, penunggu air terjun. Pian guru yang bawa bulik napa intan menawari aku misalnya nih, jakanya leh pilah. Menawari kita pilah amas sekarung, intan sebotol. Nah kita ambil ja kipih. Kita tinggal nih si Tadung nih nah. Kada apa-apa. Ikhlas ja kita. Lillahi ta'ala pun ikhlas. Kada apa-apa. Bekurang ai anu ajaran, anu ajaran apa, bagian anu tuh Akatsuki yang pedang Jasin. Ajaran Jasin ini. Si ah ya Jasin nah. Bekurang ajaran anu macam-macam pina melelain ajaran. Bekurang jua, kada tapi turun bala gitu nambah. Iya, kada tepikiran piye ham kanapa pi. Aduh. Itu tuh sugihan kita piye. Apa ikhlas ja kita. Begayaan lah begayaan, tapi yang bujuran kada apa-apa. Wa akilu riba, dan makan riba. Jadi orang memakan riba, nah kita masuk tema sudah kena, kita akan lanjut minggu akan datang insyaallah. Orang makan riba kena kada merasai masuk surga kalau inya beterus-terusan kada taubat lah, dan kada merasai nikmat surga. Wallahu a'lam bissawab.